Саламатсыздар. Саламатсыздар. Жақсы. Эй, балдар. Салам алейкум. Айтмарек болсын. Айтмарек болсын. Кедогай. Қолыңды бер. Айтмарек болсын. Айтмарек болсын. Саламатсыздар. Айтмарек болсын. Біз кішіне айтқа деп ала келгенбіз. Конфет балдарға, чай, крупа. Дегенде, бұна бұл 100 мин сом, бұл өкіметін атынан. Анан бұл менің дағы атыман, деді 10 мин сом бар. Оны әрбір адам бара бербейді. Әрбір адам бара бербейді. Дағы бір 100 мин сом бердіп жүрім. Шол үйің өзі квартира ремонт қылып атсаң, шон бүтіру алғы, ан өзімді атыман берем, өзімді шығарып бер. Дағы шылдан келір, тапшырып кетесіңіз. Бүрөөнү сактайм деп отуруп өзү да кетип калды. Эми арты кайрылуу болсун, э? Жакшы оо мен. Жакшы. Жакшы туруңуздар.